Err-as tili, err-as tili, ad iqeggel uǧazayri. Uh, ay aqbayli, err-as tili, err-as tili, ad iqeggel uǧazayri. Ah, err-as tili, ay aqbayli, ad iqeggel uǧazayri. Ah, err-as tili, err-as tili, ay aqbayli, ad iqeggel waɛrab aḥraymi. Err-as tili, err-as, sbuḥru-yas s lmirwaḥa. Rnu sbuḥru-yas. Rnu sbuḥru-yas s lmirwaḥa. Ad iqeggel uqbayli azzayri. A vive Rebbi, vive nekni. Zik neqqar vive Rebbi, vive JSK, tura vive Rebbi, vive nekni. Après ad d-yeqqim kan vive Rebbi, nekni ulac, aɣ-kksen. Ttɛeṭṭilen aɣ-kksen. Anda kan teddu, tukksa ara aɣ-kksen. Wellah ara Ɛmiruc, a chanteur kabyle, ḥeqq Rebbi ma tettneḥcameḍ. Wellah ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Yeɛni ad k-d-iniɣ tagi d yiwet am keččini, am yir zerriɛa-nni d Aksel. Wellah ar d yir zerriɛa. Wellah ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Nekkini normalement ur k-ttrépondiɣ ara, parce que tessneḍ-iyi. Tessneḍ-iyi, ma tecfiḍ asmi lliɣ organisateur, ɛawdeɣ-ak-t-id déjà une fois, asmi lliɣ organisateur des chanteurs-agi, nekk i yettruḥun ttawiɣ-d les chanteurs ama deg Iɛeẓẓugen, deg Winas. Akken i wen-d-nniɣ déjà, wwiɣ-d Crif Ḥamani ar Iɛeẓẓugen, wwiɣ-d Meṣṭafa Smaɛili, netta d Racid Bwaklan, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, Meṣṭafa mazal-it, baba-s n Taku. Taku-agi tessnem akk Taku, Farinas Taku, le chanteur, son père, wwiɣ-t-id déjà ɣer Iɛeẓẓugen, wwiɣ-d Yusef, Qasab Ǧawi, wwiɣ-d Saɛid Butlaba, wwiɣ-d winat, amek i s-qqaren, aṭas les chanteurs, lḥaṣun, uɣur ttruḥuɣ ttawiɣ-ten-id, Qasi Ɛebderreḥman, wwiɣ-d Crif Ḥamani, wwiɣ-d Ɛli Ferḥati, wwiɣ-d aṭas les chanteurs, wwiɣ Ɛli Ideflawen, ass-nni yella Ɛmiruc-agi, yella Ɛli Ideflawen, tella Lila, yella Yusef Amaẓuẓ, yella Ḥamid Ben Buɛebdellah, yella Ḥsen Aǧrud. Yella Ɛmiruc-agi netta d Lila. Wellah, ur ẓriɣ ara ma iɣenna-d ass-nni neɣ xaṭi, mi yella. Ce n'est qu'après i d-iruḥ, armi asmi meqqrit akk dayen d imɣaren i d-iruḥ deg uqerruy-iw, parce que ma tiliḍ organisateur, deg yiḍ ad tafficiḍ, wellah ar neggan berra tikwal. Wellah ar nekkini Xaled Gusam-agi, c'est un médecin, winat, Tizi Hibel, yezdeɣ deg Iɛeẓẓugen, il est médecin tura. Yella Ɛmer Segwan, yesɛa takeṛṛust, netta meḥsub i ɣ-yettdiplasin akk, nesɛa tikeryas. Yella Maǧid Mehdan-agi diɣ yettɛawan-aɣ, yesɛa une Mazda, nettruḥu nettaffici akk i tudrin, ma d ssinima, lweqt-nni llant les cinémas, tella di Mirabeau, dɣa en face lǧameɛ kan ugin-aɣ ad nɣenni dinna, nɣenna di Micli, nɣenna di Larebɛa, nettazzal akk kra n wanda tella la salle cinéma, ad newweḍ-itt, ad nexdem des galas i yiwen lweqt akkenni. Wagi d Ḥmed Aberkan i t-ixeddmen. D nekk i yewwten akk par tous les moyens di la wilaya, wwiɣ-d l'autorisation ɣef yisem-iw, de ramener des chanteurs ad ttɣennin mebla la maison de la culture, mebla Rebbi-nsen akk. Ulac. Yella yiwen uqcic deg Mzizwu, il était secrétaire général de la wilaya, il était secrétaire général di la daïra deg Iɛeẓẓugen. Deg Mzizwu i yezdeɣ, donc iqerreb-iyi ar Lqahra, Mexluf Muḥend, yuɣal chef daïra, d aqbayli. D winna meḥsub i yi-ɛawnen di la wilaya, yefka-yi-d l'autorisation, ttawiɣ-d des chanteurs-agi. Donc, lweqt-nni, yella Ɛmiruc-agi, akked Lila temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, nɣan-tt les terroristes. Wwiɣ-t-id une fois, mačči d nekk i t-id-yanvitin, ur cfiɣ ma d Xaled, parce que llan wid yettanvitin, l'équipe-nni nesɛa akken nqeddec, kul yiwen, win yessnen chanteur, ad iruḥ ad t-id-yanviti, win yessnen ad iruḥ ad t-id-yanviti. Yella wanda ttedduɣ nekkini, yella wanda ur ttedduɣ ara nekkini. Donc, ass-agi, umbeɛd nuɣal, asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, ciṭuḥ, ciṭuḥ, umbeɛd yiwen n lweqt akkenni, kksen-iyi Facebook, yella Ɛmiruc yesɛa lɣaci, je l'ai sollicité, ttaliɣ-d ɣur-s, yefka-yi la page-ines, heddreɣ-d ayen i yi-ɛeǧben. D'ailleurs, ma trumarkim, des fois, tteffɣeɣ-as akk hors sujet, mačči le sujet i d-yettawi. Jamais yenna-yi-d acuɣer. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, y a pas de souci, txedmeḍ-iyi lxir, ad k-iniɣ ṣṣeḥ, txedmeḍ-iyi lxir. Xas akken ur nemyussan ara, jamais nemyewala, jamais yella icerk-aɣ même un petit café entre nous. Voilà, mais ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi ma tettneḥcameḍ, ma tsetḥiḍ, aḥeqq Rebbi ma d ṛṛay wagi, en tant que chanteur kabyle, bien sûr, mais en tant que ayen nniḍen, je m'en fiche. En tant que chanteur kabyle, ad k-d-iniɣ, wellah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Aḥeqq Rebbi ma d tirrugza-agi, a Ɛmiruc. Ayagi tqeddceḍ akka, ayagi txeddmeḍ akka, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tu vas le regretter, yerna ad twaliḍ, ad tendemmeḍ andam afuḥan. C'est pas une menace que je te donne, c'est un conseil que je te donne. Je suis pas en train de te menacer, mais c'est un conseil. Waḥeqq Rebbi, ayagi txeddmeḍ akkagi. Ar xas ɣiwel, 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 err-d aḍar ar deffir, le plus vite possible, axaṭer ad d-tegriḍ deg yiwet taluft, ad d-tegriḍ am Ḥmed Uyeḥya. Teẓriḍ win iceṭṭḥen i uderɣal, d acu d-yettawi? Ulac, yettawi-d ɛeggu, yettawi-d ayen nniḍen. Donc, a gma, sincèrement, tekkateḍ di Ferḥat, winna, c'est à Ferḥat de te répondre, c'est pas à moi. Ferḥat yezmer i yiman-is, mais ad tessiwḍeḍ ad tekkateḍ ɣef teqbaylit, aḥeqq Rebbi ma ilaq. Ad tessiwḍeḍ ad tekkateḍ ɣef arrac n Lmak, wellah ma ilaq. Arrac n Lmak d lɛali-ten, tranquille akk. Win i k-id-yewwḍen deg-sen, ila rgem-it-id kan netta. Mačči d Ferḥat i sen-yeqqaren rgmet-tt. Ferḥat lukan yebɣa ad k-id-yergem neɣ ad k-d-yerr la réponse, ad k-d-yerr la réponse netta. Voilà, wagi kan i d ṣṣwab. Donc, wellah ad k-d-iniɣ, ma bɣiɣ ad k-d-répondiɣ, meɛna dayen, tu as dépassé les bornes. Serked iman-ik a weddi, ma hada-k Rebbi, en tant que Ḥmed Aberkan. Ma tettqadareḍ-iyi dɣa d ṣṣeḥ. Teqqareḍ Dda Ḥmed, ḥemmleɣ-k, ttqadareɣ-k, plusieurs fois i t-id-tenniḍ, plusieurs fois i t-id-tenniḍ di les lives. Donc, ma tettqadareḍ-iyi, a Ɛmiruc, serked iman-ik. U nniɣ-ak-t-id déjà une fois, sawleɣ-ak-in en direct, nennuɣ, sawleɣ-ak, nniɣ-ak a weddi, ccɣel-agi d-tewwiḍ ur yelha ara. Hedreɣ-ak-in même ɣef Ferḥat, nniɣ-ak asmi tehlikeḍ, c'était le seul i n-iruḥen ar ɣur-k. Bon, après, umbeɛd dinna, acu yellan gar-awen, dinna, xuya, ur ssekcameɣ ara iman-iw, Ferḥat izmer i yiman-is, Ferḥat d izem, mačči d amcic neɣ d awtul, bac ad t-ḥuddeɣ nekkini. Voilà. Akka k-d-iniɣ kan, a Ɛmiruc, tu es en train de dépasser les bornes, des limites. Tettcemmiteḍ iman-ik. Lukan i k-nceggeɛ capture d'écran, wid i k-id-ireggmen, ay aṭas i k-id-ittcekkiren, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma yella vraiment mazal idammen deg-k, wellah ilaq ad terreḍ aḍar. Ilaq ad terreḍ aḍar. K-ihdu Rebbi. Mačči d aḍegger ara k-nḍegger. Neḥwaǧ akk Iqbayliyen. Voilà d acu ara k-d-iniɣ. Ma d ayen nniḍen, d ddunit-ik, c'est-à-dire c'est ta vie privée, tebɣiḍ ad tiliḍ Algérien, Allah isahel. Tebɣiḍ ad tiliḍ d aɛrab, Allah isahel. Tebɣiḍ ad tẓalleḍ, Allah isahel. Tebɣiḍ ad tesweḍ, Allah isahel. Wagi, nekk ur ssekcameɣ ara iman-iw deg wannect-agi. Mais, amek ara d-iniɣ, au nom de ciṭuḥ-nni ɣ-d-isduklen akkenni zik di les lives, parce que nella deg yiwen ubrid contre l'islam, et c'est vrai, tu étais contre l'islam, tu étais contre les Arabes, tu étais contre l'Algérie, i k-yenɣan baba-k. Ass-agi, ur ẓriɣ ara d acu i k-yewwin ar wannect-a. Tura ma tesɛiḍ lfayda i ccɣel-agi txeddmeḍ, xdem-it mebla ma tessamseḍ iman-ik ar Iqbayliyen, mebla. Voilà, d ayagi kan i zemreɣ ad k-d-iniɣ nekkini, et c'est la dernière fois que je prononce ton nom. Nekkini aṭas ay xedmeɣ la Croix-Rouge, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Mais iɣaḍ-iyi lḥal, ma k-ttwaliɣ de plus en plus ara tettuqameḍ, axaṭer nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Tagi d yiwet. Tis snat, Ɛmiruc, ma yella tǧeɛleḍ tewwḍeḍ le sommet, nnig le sommet, d iẓad acu yellan. Ulac tarusi, d aɣelluy. Ad d-teɣliḍ ɣef xenfuc, ad d-teɣliḍ ad terrẓeḍ, ad d-teɣliḍ, ma twalaḍ iman-ik tewwḍeḍ ɣer tqacuct, il vaut mieux qqim kan i tqacuct-nni, ṭṭef imi-k, xdem lecɣal-ik. Ha-t-a acu ara k-d-iniɣ. Alors, d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ɣef wannect-agi. Donc, ad nuɣal kan ar JSK-agi daɣen takit. Yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal mi ara tettwaliḍ, kksen-aɣ-tt, kksen-aɣ-tt. Tettwaliḍ anda tewweḍ. Anda tewweḍ. Anda tewweḍ. Anda tewweḍ la JSK? Yaxi Karim Ziani, Karim Ziani, anda yella Karim Ziani? Ad tblufim fell-aneɣ, ad tmesxirem yis-neɣ. Tura, le problème, ad d-iniɣ tura nekk ad ig Rebbi ad texṣer. Wellah, nnig wul-iw ara t-id-iniɣ. Xaṭer ẓriɣ am win yettsusufen ar igenni. Wellah ar am win yessusufen ar igenni, ad d-iniɣ ad ig Rebbi ad texṣer. Wellah ar am akken ssusfeɣ ar igenni. Ma tessusfeḍ ar igenni, d acu ara yeḍru? Ad d-uɣalen isusfan ar uqamum-ik. Amek ara nexdem tura? Ar zdat 30, ar deffir 40. De toute façon, nekkini la JSK, madam mazal yir iẓẓan, mazal ccix lǧameɛ-agi, nekk xedmeɣ-as la Croix Rouge. Terbeḥ neɣ texṣer, ur tettili ara d tagmat-nneɣ. Terbeḥ texṣer, nessen, d taɛdawt-nneɣ pour l'instant. Asmi ara d-uɣal ar les rails-nneɣ, les rails n ubrid n tmurt taqbaylit, ma ttwaliɣ xedmen zeɛma drapeau algérien, rnun drapeau amaziɣ di tlemmast, c'est, ur ẓriɣ ara d acu zeɛma, qui ça veut dire, qui ça veut dire, ur ẓriɣ ara d acu-t. Alors, ttɛaraqen-aɣ wussan, ttɛaraqen-aɣ wuḍan, xaṭer d acu nesɛa nekkni nhedder fell-as. Nekkni Iɛerbuben heddren ɣef Lbarṣa. Annect-nni les clubs i sɛan ur heddren ɣef les clubs-nsen. Nekkni nhedder ɣef JSK, ur nhedder ɣef Barça. Aql-aɣ zdat rrif n Paris Saint-Germain, c'est un grand club, une grande équipe. Wellah, ma yečča-yi wul-iw akk, plusieurs fois yettanvitin imeddukal-iw, aruḥ-d, aruḥ-d, ad d-awin abiyi, kullec, aruḥ-d ad nferrej, ur sɛiɣ ara lbenna, ulac lbenna. Ḥerz Rebbi la JSK-inu, mais ass-agi, aql-aɣ on est privé de tout, de tout loisir encore. Aw, comment? Anda nteddu akka, aytmaten? Ur ẓriɣ ara anda nteddu, amek ara nexdem tura? Win yesɛan kra la solution, ad d-iddem portable, ad ixdem live, ad ɣ-tt-id-yefk. Tura nekkni aql-aɣ nhedder, neqqar-d, nettwali. Tout ce qui est, nettrumarki. Kra n wayen nettrumarki neqqar-it-id. Des fois les solutions ma nezmer ad d-nefk, ad d-nefk. Mi ur nezmir ara, acu ara nexdem? Nqunẓ-itt. Ma teqqarem tiqnaẓ. Ma ur tezmireḍ ara ad d-tafeḍ la réponse teqnuẓt, ad s-tiniḍ qunẓeɣ-tt. Akken i neqqar s teqbaylit, win yecfan i les termes-agi, nekkni akken i neqqar. Tura, bon, wagi daɣen takit n JSK d asujet. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Yexdem-d yiwen quelque chose de formidable. Nekkini mi ara afeɣ akka lḥaǧa telha, ayen yelhan yelha. Ayen yelhan yelha, ayen n diri diri-t. Sincèrement, des fois, llan lɛibad, bon, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad d-adreɣ isem-is, ma ur ttadreɣ ara isem-is, parce qu'on sait jamais. De toute façon, mačči inu wannect-agi. Le MAK, c'est un mouvement pacifiste, son combat est pour la liberté et l'indépendance de la Kabylie. Les vrais terroristes, c'est le régime mafieux algérien, construit sur des mensonges, de la propagande et des crimes. C'est eux qui ont du sang des milliers de personnes depuis 62 et bien avant. Vive le MAK, Anavad, et que Dieu bénisse Mass Ferhat. Je suis MAK et le MAK ne tue pas. Le terrorisme, c'est l'Algérie. Voilà, des fois, tafeḍ akka leḥwayeǧ am tigi, ur ttɛeddayent ara quand même ɣef wallen. Daɣen takit, ad teẓram akk kif kif, c'était la même personne i d-yennan: l'Algérie est bâtie sur une multitude de mensonges, les uns plus grossiers que les autres. Ayɣer asmi d-yenna Tebboune, allez au musée de Moudjahid, regardez le pistolet offert par George Washington à l'émir Abdelkader. George Washington étant décédé en 1799, et l'émir Abdelkader étant né en 1808. Alors, muqel tura, axertum am wagi, ad yeskiddib, mačči ala annect-a kan i yeskiddib. Voilà, rnu-yas ahuddu. Ahuddu n Uqbayli. Ahuddu n Uqbayli, am akken teẓram akk, anwa yenɣan? Anwa yenɣan? Anwa yenɣan di tmurt taqbaylit? Anwa ineqqen di tmurt taqbaylit? D Cengriḥa, d Xaled Neẓẓar, d Tufiq. D wigi i ineqqen, neɣ ala? Ass-agi, Tufiq atan berra, winna d Cengriḥa berra, Tebbun iznuzun la cocaïne atan berra. Akk wigad nniḍen irkelli, Sɛidani yukren acḥal deg parti du FLN atan berra. Winna yukren iṣurdiyen, lḥubus, lmuslimin, lmuminin, ahan berra. Alors, ntaɣ-id, anwa i yettawin ar lḥebs? Ttawin ar lḥebs arrac-nneɣ, ur nɣan, ur ukiren, ur sɛin ara même pas msakit l'avenir, kupin-asen l'espoir, axaṭer un jeune, mi yewweḍ 40 sna neɣ 30 sna, ad s-tḥekmeḍ 10 snin lḥebs, neɣ ad terreḍ ar lḥebs pour rien, ma 10 snin i d-isɛedda, am akken yesɛedda-d 40 sna, xaṭer di lbaṭel. Tu l'as détruit moralement, tesdrewceḍ. Tura ay atmaten, acḥal wwin ar lḥebs, d tilawin d irgazen. Ad nessusem, ad nettferriǧ. Nekk d Ḥmed Aberkan kan ara d-iheddren. D Ferḥat kan akk ara yettazzalen. I kunwi? Surtout wigad-agi yellan akk i Fransa. Bougez ciṭuḥ, il faut ad tbujim, ad tbujim, ad txedmem les lives, ad tɛeggḍem. Ad tɛeggḍem. Tugadem ur tettruḥem ara ar tmurt. Awa nɛeddi n tmurt am ti. I nɛeddi n baba-s ma yella d tihin umi teqqarem tamurt. Ad truḥeḍ ar din, d acu ara txedmeḍ? Ad twaliḍ iɣed. Ad twaliḍ mutaḥeǧǧibat. Ad twaliḍ iqendyar ičumar. I nɛeddi n yemma-s tmurt am tihin, ma ur tt-nbeddel ara. Donc il est temps ad tbeddem akk tura, ad thedrem. Surtout wigad-agi yellan akk i Fransa, wigad yellan dagi, xedmet les lives. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.